මෝර පිරිත. බෝධි සම්භාරය පුරන්නා වූ මහා බෝසතාණන් වහන්සේ මොණර කුලයෙහි උපන් සේක. මෙසේ මොණර කුලයෙහි උපන්නා වූ බෝසතාණන් වහන්සේ මෝර පිරිතකින් ආරක්ෂාව රැකවරණය සලසාගත්තේ මෙම මහානුභාව සම්පන්න මෝර පිරිතෙනි. ඒ අනුව රැකවරණය ආරක්ෂාව සලසාගත හැකි මේ උතුම් වූ බලසම්පන්න වූ මෝර පිරිත ශ්‍රවණය කිරීමෙන් ඔබටද ආරක්ෂාව රැකවරණය සැලසේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti.